funatari ko niya fo akadamu lundi tiolati mu ya lon ko abe non saudi akaka alqur'ana tandim fulala tamana ko yelamande fo alqur'ana mu wannan fo tandim ko non dalam malo barisla alqur'ano ta ya lande karala ida man jijaaje to fonyo ma jijaaje ida ma mamande ala jurume de bala jeto nafala bala ba ya mel aya suranda men to saudi dam ban kono jeto ayalon na kitabo paketi jelle be laare nyoto karton jelle be laare moto bare koy men kara yebu wo bule kun kono ya tanka wala moy la har jewte alay men dila ay utilize afundi mol kam ya dundi kuto mu ya lon ko ate kala fitnoti bare ba kawsula londo amanke londiti mu ya lon ko ndefe na cross roto na menje mam fo do kote bare bayda aka kawandile ndala ni ya don sof amanke londiti mu ya lon ko ndella ta la ko londi sahari na babu ngante nga mutale ka foko atamo molati mu ya lon ko afana yenyu nyi londo nyinnale ay ñu ñu londo nyinnale bayre mo be ka qur'ano la cika afana ya cika bara motif sotole qur'ano nyin ko don bayre alay men fo atabuka kawandi wala aka mol kama flash wala ala ko nga nyinke isa jay ko fo kati ay tatilin kara do la me alo amantara la lay no kono nadar ko dina ko ko la nyin kere mosa on de data bulala je bar bayri be politiko la kono faka dama namban solla namman so men batata kunna namman so men karto diala namman so men man ku tinyanye namman so men abake ka nyama aka wala tinya adaka lola mfana bendeng lola abaraka bake honorable comme yekuma kilifa jango kuma ta bake pour ka ke jan sawu la nyi do wala nyinti ko natara nun dina ko le teta kala ji president baro media empowerment platform fana natara nun dino damala bundala mun den nun ke interview commande le kamma pour ye da ke bi ko ngalon ne ko molbe jere min yalla ko wol mu la sidonde bar ni kata dina nyaton koti ye da dum politiko to dron mbe sambala nan ko fa moto o be sanayar wala tinda kabini akara dina nyaton koti dron ay politiko dum ko kono wala tinda kabini mba start la dron nga wala mention ye politiko le dum taje wala tinda men be president balo bala politiko fanala fonsi commande platform moto ni se kata pandra boy se continue kata mosa wa baraka woto la karola way kijate ala ko nyinto bari ate kabira nata mbem fulaten dunya be ben jube kam amanken sauti bar ni hadama den lota e mankuto ka be tinya kan kanana me long nadar ay long num eni ala tema yemel lo fu kana tuma kana kula kam men manka mankuto bare zaitan di la kafako ba kawsu kabre nsafo kawsu fofana bara janne badun no ko nyinto ata fona kuma kan men ay tanne akaye president adama baro ay wole to yelemandi ay to kuto le dial wo to kuto ni wala mu adama kambay baro because adama ya kambay bara kambay damento ata ko adama ya kambay damen alhamdulillah ata daman tar wo mol kono e ko kute ku men e ke dala boje wande kuto kanike e mambo kuto men fatuma kalama ne kano tambita woto salon ko e ci sondo mo jibe foyta no mol mo kidinati bayde kuto be fala wato men ne tadati ji kabrako president baro faka president baro lawo kamba yani aka bunda yele wala ka associate sonin kewla muliya lon ko kabula jamano la banko president mo buñaring banko number 1 ya men horoma ya buña ando alqur'ano men ati cikitala o yade yamar le ko ayo banko kuntiol nyinta aye buña aye horoma wala nata marlata fan fanam bare la ilaha illallah min dunya nafulo niyata aka ala nya sala nya bondi da ko sondo mo kono kablate president adama baro tola wala mfana mbeto dilala mfana mbeto dilala nsaitan de tro ataba kaus mbeto dilala le andum bana mbetay tulo fana dilala mbeto men dilala tro wala kausu fufuleti kausu fufule
fufule kelsen men man nafa soto waka fay because aman nafa soto moy fen men bata bulo ko no be jikirin kabel londi la man londi no kila wo filta ko wo fewni wala ya nyaatale ndi politiko la slandol fanana arena wodo mba fulay ko ma he is highly welcome but ay alquran on wara baba landi ay dum politiko ay nana politiko ko no islam nga trol ke kilinti nga nafa trol ke kilinti sila ta mantre kawandi lal ko no islam atamu politician on wodo ko londo mi ya lonko alaka ako ala yole diala pour ñin kamala kamol kawandi kamol tilindi silol la wo kata fufu lewlati wala nambakala kawsu fufu leti andem fanan the second title memen dilala wala mo the religious minister of Iblis. Allahu Akbar. The religious minister of Iblis. But because ñindol mel baby jam ñil baby ala lay jam billahi wallahi tallahi ba kawsu atala kamata sewna ay silo ñini president automatically ayadia ka silo ñini president ya pour kana ka president hani ñoo soso bu kataraje ni koy ba kawsu lam doro aka fa ya silo bulay ba kawsu kana ay si president be men kelay aya kay a kontanere ta amin kuma ba jannabe funtula state house ko kilinte fulate sabate nanite do aya fo dembo bay force le ala kullul fo dembo bay force le dembo fu dana jeto ye fem bondi ya cika ya di ba kawsula aya sambay aya diala anin kontani ba anin kuma ba anin jayri ba hono ba fu ba kawsu yo femol mutale wo botaje ndefan kunde mun ba kawsu benta jara soma because nkanun telam nun hani binta konna ko dunia ko la kana mo kon ala samo e malo fo ala ba yele mandela ina bebe kala ko kelent woto kana mo kon bar daji ko mo menti si wof do alla daji ko ni si wof bar kana jaato fanko ndena da ba ata ba kawsu mfanga fembo ndinga diala aduata nyebaki anada ko den na benda ko de nga fendi ala aduata nyebaki o ba kawsu killing ala talibo la ko talibol memba de bulo ko na siada talibe kema sabati bare slat law talibol kabrintu mo menna ate bota nyim bankun kanjam na tar ko hammoni banko la ko lam munya kende munya meya wuda indi bo bota banko kanne ama muruna la banko kaysi o talibol la ko nyi mbesula la nyi nangam la mbesula la nyi mani boto nangam la nyi mani boto nangam nyi president baro kate wala ke no la asa makoy no menna aba makoy na wala la bare ka fako mane ka talibol balendai hani ba dolo la fam la ba bulo ko ñine be kam faabe ba kaw su kono president baro man dam wala de inata diplomatic passport fananta ka diala ka nyanda fan je honorable ba kaw fana diplomatic passport ba kaw su ba den muslimo mbade hadama dum fefende mu ya lon ko ila hadama ya sita e sondo mo nyin sita fo hadama dum nyanta nyin kila moyen imam mo men wudu ina man deng fo kanum de ya wo kola yebona wo mari nyin koto e ka jalay e ka nen e be kuma jawol falaay e ba tumala la ilaha illallah billahi nsikumo men fali mo monde mu yalla wala be lodum president baro jalayo kunna anneno kunna abota damen ana ke damen to fa futa da bito mo monde men lota president baro jam fa kunna billahi ala be busala because amake mola abuka tinyamoy abuka fu mom abuka mo jam fa baraka ala forcer kula mu yalla ko atita nola ndeta nola ni de si ala forcer no de sita alla kito den tar bola non nam ko sulafta kuma klini ka o fana ndafana ma kuma ko so comme ya fo nyame ba ka usuma fa son caractère por wo caractère ko non nata je ko
politician le ba ko ma mel ka pus because jandabe ni kumo fala kurun dimaso mo ya fo nyolo ko ye ba ko su ko le ka ba ko meta derin diamu bari natal man diamu mo ka discourage le ba natal diamu ta don ko ko re di mol la le so laftale pour ba ka su wol ka diamu pour isadio ko mol mel yalon ko lafta discourage la har sa se correct chono ke special mol so le mel yalon ko wolle be lori bantala ike la 50 euro ni lo 75 euro ta ika kina ba ka su wole pour ya diamu laftale du ya diamu ko ala do mandi baraka bage ndoke elaw ko mo fennati mu yalon ko to nyala membe lari yalon ka fenki moy ameta la nyim bankun kan amanke ko commencé tetel la yiro tala folol yi meta ko do ki kan mo le jande bare ma foy ko alta tiñaro la e ma foy alta la banko tiña e ka ko do ki men kam wala mu nyinti ko ngema ko le ye fam balundi walla nyinta ye nyin kenye bare sayne ngaji a komonta nyin kamala kaje ko ka kodo ki molie ke man kuto tinya pour nyin kamala ka kodo ki molie ye la banko tinya ka kodo ki molie ye faje ye kodo ki molie pour nyin kamala ye soron ito lalla finno kamala sayne wo funtita wo keta political era kutoleti muya lon ko ajiyo jita because sondomol nyil wolle be jahasere sondomol mantar seniyare nka même fo ñoy daatu ani membe sondomol kono e mo manki kilinti suto anintilo wo mol ya lon ko ba kawso ndenga lon ne ka fako mol le bije mul ya lon ko wolle ka ñori president baro kam ben kay e koy be ku kala ye mu ya lon ko wolle ba tambela president baro ta kamu to fana lahidi wol fana bel ay wol fana mul lahidi lati mul ya lon ko ya landay kabrin to men na mane mor keba na lota do la ila la e ba kutla bul waramba babe fengala ba jolon kam wo kodo setano na masibo still now wol mudala sollete ñin dol mu dolal ne jirol lete wala kende say ako president baro mbade nga wolande karala bayri silantala talabo konto ete to balundi non silata da wol tasla ñin kam mala catholic bare ba kawsu nsafo ko kawsu fufle and the religious minister of Iblis mbeme yitandi lela wala ñinti ko nga foy ne ko ni man president baro tuje imantel tuje iman kafu mol la miliyalon ko dina dum tol miliyala wala be ala dani kam til wotili kayro je ñim bankun kam fay ka dane fitno ki jam ndala na fulo man dum wadali do kamma man niyo la wadali do kamala andu man kelo ko wadali do kamala fonni mariyetili ñola isi men no nak isi wakeno natare kete sababo fanante ngata alkiyama woto ko insafo ko you are welcome bayri ko kule no bare nde fala wo mu alalati wala tamuntati wala mu fente marioti mu ya lonko nde may television olati na remote control batala bulo kono adam manne rayto ka sasa dinna adam manne rayto kan kendi andi adam manne nyantam fala anda adam manne fana nyantam badula mo manne ya bulo kije isalo jahannabo be batuka. Thank you very much. Abaraka bage honorable Sano, the deputy political. Minakang. Bayri menyum kumo mem fola mam fisala nana buka mo toni. Man la fi toni ndir lala, nin toni ndir la fana mbukata. Amanke fisalti de. Bare naya boy hanisama mba boy lal kotek. Nsa foy ko ala 100% na bembulo ko. Nga 2% na bondeje. Episode 1 out of 100. Episode 1 ay tenkum banko la kayro mu ment ay bulawu nom ay kafu moro la mel lafta bay kayro la ay kudo bay jeto amam stop abe fefendinto ni dimba malata nyim banku kanja mbeme yitandi lal abe damento dimba wo dimba na mala nyim banku kanja ata fola koma la bunna jani buka fo daba koma fawñir wol be kasar la ko bu mu janita bare jabo dabo fana na touch ala touch o fana dabo ko na kam la ranka nyin kam mala ko president Macky Sall abe sirin damento sobe ya sate oto abe Senegal la ko naaje e ko mo ka jarete na flo jamala pour ka dundi Gambia kam hana manke juloti nyin kam mala pour ka je ko ka Gambia de niol tank ka kayro jindi Gambia hani say wol bi jam
wo kayra kilimu nyumale bole tenkundi kam nate borta mane kayra baliya kayro la soto baliya de kunto no ya de borindi ka bondi janka samba Sénégal wali dula diala ka horoma comme alqur'ano memba budo kon nabe sirinje kayro nata fol fon nata pour ka kayro sindi gambe kon wol fon bi jam ato mo kilim ba sirin Sénégal aka kila ki ako gamben ko ne kele gamben ko le wuli da male ñofa damban ko le wuli da male ñola nafulo kasara president meyo mol ki na janto be monitoring na ibe siri wala banko kam wodo ba kaw so ka fudan dol na jawo isitan wo isitan because president Macky Sall ekomo leader sol wolte sonno la membe dimba malaka be siri dal blal nyelto ito lamol be jaybe naful bal bondi ka wadari lo kamala andu dala be demba wulinde kanja wol lafta dum kayro si janto e be la banko kam e be nat la janne fanan tamu mente nawta andu fang yalon nako moro ka kumbola de bayri nga kibaro ma TRRC e koy wisata jela